viene y el cuatro. No, chao, chao. Mina olen Amani ja kes siis veel ei ole siia kanalile sattunud, siis ma tervitan teid ja mul on hea meel, kui sa oled selle video vaatamiseks välja valinud. Aga mõni aeg tagasi, paar videot tagasi, siis kui ma vist tegin oma lõpetamise video, kui ma õigesti mäletan, siis ma ütlesin ka seal, et ma olen olnud vaiksem nii Instagramis kui ka YouTube videote koha pealt. Ja et sellel on mitu erinevat põhjust ja esimese põhjusena ma ütlesin seal videos selle, et kuna too periood ma siis just lõpetasin gümnaasiumit, et siis mul oli sellega natukene sebimist ja teist põhjust ma ei öelnud, ma ütlesin vaid seda, et küll ma mingi aeg teile ütlen ja ma arvan, et enamus teist on juba selle suure uudisega ühesõnaga kursis, et ma saan emaks, ma olen beebiootel ja seetõttu ka ma olin ikkagi selle perioodi vältel vaiksem, sest ma kuidagi ei tundsin, et ma tahan nagu 100% nautida seda aega ja kuidagi see privaatsus oli sellel momentil minu jaoks hästi oluline ja et ma teen selle avalikuks siis, kui ma tunnen, et võt, nüüd on õige aeg. Ja see tuligi siis mingi mõni nädal tagasi juba siis avalikus ette ja kui see on üks suur uudis, mis minu elus on, siis teine suur uudis on see, et me Simuga kolime kokku, et meil ongi praegu käsil selline pesapunumise periood ja kolime me siis Soome, et täpsemalt siis Espoosse, mis on Helsingist kuskil 20 minutit autoga sõita, ehk et õnneks ta ei ole üldse kaugel ja kogu see transportisüsteem on ka siin üli mugav, et selles mõttes saab iga kell, kui on vajadust kiirelt ka sadamasse, et jah, aga selle Soome tulemisega praegu ma olengi oma uues kodus, et tõnete taga on meil köök. Ja tegelikult ma mingi stooris ütlesin või nagu mainisin, et ma teen teile siis kodutuuri video. Aga ma mõistsin seda, et kui ma nüüd praegust videot filmin, enne seda, kui ma seda filmima hakkasin, et okei, et ma teen teile kodutuuri video, aga meil ei ole nagu, meil on magamistoas lihtsalt üks kapp, meil ei ole voodid, meil ei ole pesumasin, et meil ei ole nagu, noh, meil on suhteliselt tühi siin kõik, et meil ongi suurestas diivan, põranda peal on telekas ja siis on üks suur hunnik kottides asju sees, mis ootavad oma kohta. Et ühesõnaga, tegelikult mul ei ole nagu mõtet teile näidata mingid tühjasid tubasid, et ma teen selle kodutuuri video pigem siis, kui meil on juba reaalselt tubades ka mingid mööblesemed sees ja et teil oleks endal ka huvitavam vaadata ja mul endal huvitavam filmida, et siis selles videos te näetegi muige ja hauli, kus ma neid nipet-näpet asju ossin, sest ma käisin elus esimest korda igäes ja te võite vaid aimata, kui lihtsalt kui palju iluseid asju seal on ja nagu sellel momentil, kui ma seal nagu jalutasin ringi ja nägin nii asju, mis ma ütlesin, et palun, tahaks loto võitu või mingit suurt rahasummat, et lihtsalt nagu kokku kahmida neid asju, et seal oli nagu nii palju ilusaid ja stiilseid esemeid. Aga ma natuke võibolla puudutangi siis seda teemat, et miks me otsustasime Soome tulla ja kuidas see nagu ühesõnaga jah, et mis on see põhjus, et miks just siia? Et kuna tegelikult Siim on juba viimased 5 aastat Soomes olnud ja töötanud, siis suuresti selle tõttu me nii otsustasime, et kindlasti kuna lapsevanema roll on meile mõlemale väga uus ja kogemus ja alguses või noh, üleüldse on oluline, pere läks koos ja kuna paratamatult esimene aasta kindlasti sõltume me suuresti siis Siimu nii-öelda rahakotist, et siis lihtsalt on niimoodi meile mõlemale parem ja samuti ka lapsele, et nüüd ongi see koht, kus me enam ei saa mõelda, mis on mina, mis on mulle kõige parem, mida mina tahan,
vaid reaalselt me peame mõtlema, mida me sellele väiksele inimesele pakkuda saame, ja et me peame temaga arvestama ja tema kuidagi olemasoluga ja kõige sellega, et me ei saa nagu enam nii egoistlikud olla, kuigi vahepeal tahaks. Aga ja et siis me otsustasime jah, et me üürime siin endale kodu ja valituks osutus siis ridaelamu boks, mis on väga mõnusas kandis, väga roheline, peresõbralik koht, kus me elame siin, meil ümberringi naabrid kõik on käinud nagu perekonnad, lastega. Mingid kergliiklusteed on meil siin lähedal, et hästi pood on siin mega lähedal reaalselt mingi alla 100 meetri, et hästi selline mugav asukoht ka ja kindlasti mul oli alguses selles mõttes hirmud, et ja noh, eks vahepeal siia maani mul on selle kolimisega seoses mingisugused kahtlused ja kõhklused, kas see on ikka õige, mis ma teen ja et mis saab edasi ja noh, sellised nagu sellised nagu veits nagu närvi ajavad mõtted, kui ma aus olen selle pärast, et tegelikult mida ma olen õppinud on see, et tuleb täiega võtta asju nagu päevkorraga lihtsalt, nädalkorraga, et kui mingi pikas plaanis hakata ette mõtlema mingi, mis siis saab, kui mingi nii läheb või nii, sellega tegeleme siis, kui asi läheb kuidagi teisiti, et lihtsalt ma kuidagi olen ise kogu aeg selline hulp põdeja või noh, nagu ükskõik, mis eluvaldkonnas, millega see seotud on, mul on nagu esimene mõte siis, aga mis siis saab, kui ma selle läbi kukun või mis siis saab, kui ma ei tee ära või mis siis saab bla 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 bla, on ju, tuhat erinevat põhjust, miks mitte mõelda mingi nii, et aga teeme ära, lihtsalt vaatame jooksvalt, kuidas on, kas meeldib, kas ei meeldi, et nagu keegi ei ole mitte kuskil mingi maaga laulatatud, alati on võimalus tagasi minna ja sellised mõtted ma nagu peaks endale ise nagu rohkem sisestama, sellepärast, et alguses mul oli eriti see, et kuna ma olen rase, siis emotsioonid on täpselt niimoodi ja nagu ilma naljata. Kui ma muidu olen emotsionaalne inimene, siis nüüd ma olen umbes 50 korda veel emotsionaalsem ja just ma ütlen, et esimesed nagu paar kuud, noh, ma tõesti olin niimoodi, et ma olin üksinda näiteks kasvõi endal Mustamäe korteris ja ma lihtsalt olin nagu seal ja ma lihtsalt hakkasin nutma, sest et mul mingid mõtted hakkasid peas ketrama ja see ei ole see, et ainult üks mõte on. Sellest ühest mõttest saab järgmine mõte ja siis tuleb mingi üldse mingi kolmas teema sisse, neljas teema sisse. Ühesõnaga, et kui keegi küsib mul tollel hetkel, et mis mul viga on, siis nagu ma lihtsalt unun ja ma ei saa aru, mis mul viga on. Ma lihtsalt nutan, et selles mõttes nagu nüüd seda on õnneks vähemaks jäänud ja see olukord ei ole nii hull, sellepärast, et ma räägingi, mul on nüüd siin nagu reaalselt, meil on Siimuga kodu siin, see on minu esimene kodu ja see on üldse minule esimest korda meeste rahvaga koos elamine, pereloomine, nagu kõik sellised asjad, see on nagu mingi kõik need suured muudatused on lihtsalt korraga, nüüd kolime teise riiki, nüüd kolime oma koju, nüüd saame lapse. Nüüd on nii, et selles mõttes nagu seda on hästi palju ja noh, mulle siia maani ilmselgelt ei ole nagu teatud asjad kohale jõudnud, et eks see tuleb kõik ajaga, aga jah, et nagu alguses mul oligi see võibolla ka, et kui ma tulin Soome, siis ma tulin siin mulle külla, siis kui ta elas seal oma ühetoalises korteris, siis ma nagu ei tulnud nagu sellise tundega, et ma tulen koju. Et mul oli nagu lihtsalt see, et ma lähen Siimu juurde külla vaata, ma olen nagu Siimuga koos. Aga nüüd on nagu see, et kuna meil on see uus kodu olnud mingi 2 nädalat käes, siis noh, ma olenki oma riideid, oma asju siia toonud, me käisime IKEA shoppamas, ma sain nagu mingi ise valida, mis värvi me midagi ostame, mis ma ei tea, asjad me ostame. Et see nagu see oma käejärgi kujundamine ja kõik see loob nagu tohutult palju nagu juurde, et reaalselt ma tulengi siia ja ma lihtsalt, et isse, mul on nii hea siin olla ja nagu see on ka mu kodu ja kõik sellised asjad, et mul on selle üle selles mõttes hästi hea meele, et ma tahangi lihtsalt öelda, et nagu kui sa tahad kunagi reaalselt kuskile välismaale elama minna või sa elad välismaal,
mitte et ma nüüd oleks, noh, see on nii naljakas öelda, et nagu mingi, ma olen nii välismaal, sellepärast, et nagu Soome ja Eesti on nagu, siin on nii palju eestlasi ka ja see kuidagi, see oleks nagu teine linn, kind of. Aga ikkagi see kultuur mingis mõttes on teissugune siin ja keskkond ja kõik see ja noh, keel on ju teine ja et tegelikult see vahe on, aga õnneks ei ole nii drastiline kui see, kui ma kuskile, ma ei tea, Ameerikasse koliks on ju. Et see on nagu, ma ei tea, siit Tallinnast Tartusse bussiga sõita, et 2 tundi. Et selles mõttes see on nagu suur boonus. Aga jah, et kui sa nagu tunned nende asjade ees hirmu, siis ma lihtsalt nagu soovitan seda, et nagu rahu. Et kõik asjad elus juhtuvad mingi põhjusega ja see, et see olukord nii läheb või et sa otsustadki, et sa tahab minna, ma ei tea, välismaal õppima ja sinna elama, tööle minna, lihtsalt, ma ei tea, niisama, mingiks pikemaks perioodiks, siis see lihtsalt on mingi põhjus. Ja me ei pruugi sellest nagu kohe aru saada, et miks see tollel hetkel nagu vajalik on, aga võibolla ongi, et nagu mõni aasta hiljem, võibolla, ma ei tea, vähema perioodi jooksul, ma saan mingisuguse, ma ei tea, väga hea pakkumise või lihtsalt see kogemus ei ole üldse, et nagu ma lihtsalt leian, et juusis on see vajalik, sest et ega ma olen oma selles Q&A videos ka, mis oli mu teine YouTube video, minu arust ma mainisin, keegi oli mul küsinud, et kas ma näen ennast kuskil välismaal elamas ja siis ma olin selle suht nagu mingi, et no ma ei tea, et kui siis võibolla mingi periood ma näen, aga et ma olen tegelikult jumala ise nagu selline Eesti inimene ja ma kuidagi tunnen ennast hästi Eestis, kuigi seal on ka omad vead, aga eks see on igal pool nii, et selles mõttes ma nagu ei ole kunagi olnud mingi seda tüüpi, et mingi, et issa, ma pean kindlasti Eestist minema saama, ma ei taha seal olla nagu null. Selles mõttes, et minu pere ja sõbrad on seal ja mul on nagu seal hea olla. Ja see tõttu ka nagu mul oli alguses hästi nagu võibolla vahepeal rohkem neid nagu tujude kõikumisi, et nagu mingi ma olen just ka alati nii true olnud, nagu mingi Eesti ja minu pere ja minu sõbrad, aga nüüd mul on reaalselt see, et ma ei saa enam mõelda nagu ainult mingi ise enda peale ja et mul nagu tekib endal pere, mis on vahepeal nii veider mõelda, sest et nagu nüüd on kogu aeg mina mingi emme issi ja nüüd on nagu see, et ma saan ise kellegi emmeks ja siis saab kellegi issiks, et nagu ma pean oma pere seadma nüüd nagu ka ikkagi esikohale, kuigi noh, päeva lõpus me oleme kõik suur perekondaga lihtsalt, et noh, ta saad aru, mida ma mõtlen, et siin nagu, jah, mul on nii palju lihtsalt ideid, et võibolla see jutt tundub nagu kokkuvõttes ülisegane, mida ma nagu öelda tahan, aga ma arvan, et see nagu põhipoint jõudis kohale, et ühesõnaga, jah, meie uus pesa on Soomes ja kuidagi nagu hetkel ma küll olen nii nagu rahul, et me otsustasime, et meil oli see võimalus üürida endale ridaelamu boks, sest et noh, see on ikka väga nagu vau moment, et ma pole ise kunagi, ma olen alati korteris elanud ja see on nagu juba, et kui mul on oma terass, siis ma olen nagu vau, et lihtsalt jah. Mõtlesin, et ma jagan teiega natuke oma mõtteid ja seda, mis siis reaalselt ongi vahepeal mu elus muutunud. Aga ega ma siin pikka juttu vist rohkem ei teegi. Ma pigem võin ükskord teha lihtsalt Q&A teemalise video, et te saate mult Instagramis küsida täpsustavaid küsimusi ja võibolla mul on siis isegi parem teile rääkida ka täpsemalt mingid asju, sest et lihtsalt noh, praegu on täpselt selline üliüldine see jutt, aga siis võibolla ma saan mingites asjades spetsiifilisemalt vastata. Et ma siin kohal lõpetaks ja siis ma näitan teile nüüd, mis ma IKEA sain. Ja meie kolimisprotsess algab siit, mu korterist. Siin on esik, köök ja suurtuba. Nii, täna on siis see päev, kus me kolime lõpuks ometi Siimu korterist välja või noh, tähendab, kolitame Siimu tema korterist välja, sest mina pole siin ju elanud. Ja
paari päeva pärast juba saame siis oma päris enda kodu või noh, okei, see on üürikorter või noh, üüri rida elamu, aga ikkagi selline esimene ühis kodu siis meil. Kolimine käib teie soos, õnneks väga palju asju pole, kuna ta elas üksinda ja ühe toalises siis selline poismehe korter, nii et ma arvan, et me saime sellega ilusti hakkama ja nüüd ongi veel homme, tuleme veel siia, koristame, teeme viimase lihvi ja siis juba loetud päevade pärast saame me oma koju. Mingi turist, vaata. Ah, lähme pöörame otsa ringi tagasi. Nähtud. YKM 589 siis YK. Reaalselt ma olen nii väsinud, me olime kokku igas mingi 2 tundi ja seal oli nagu 2 suurt korrust, ehk siis teisel korrusel olid nagu need näidistoad ja mingid mööblisemed ja nii edasi. Ja siis all said nagu siis omal neid asju korvi lisada, aga lihtsalt nagu see on ikka oma, et protsess, aga iseles mõttes me saime päris palju head kraame, lihtsalt tahaks koju ja süüa ja tuttu. Nii, me oleme kodus tagasi ja ma mõtlesin, et ma siis näitan teile, mis me kõik kokku ossime. Siin on suur kogitäis igasuguseid kodusisustuselemente. Aga siin ees on mul siis 5 sellist karpi, mis siis on mõeldud meile, kuna meil on 2 tualetti, siis on nii-öelda sinna alla siis kappidesse mõeldud, et nii-öelda saaks kohe asjad ilusti organiseeritult siis ära panna, et ei oleks kuidagi laiali. Nii, siis ma ossin, reaalselt olid mingi 70 senti, ma lihtsalt pidin enda šampooni ja palsami jaoks sellised dosaatorid. Ma lihtsalt peaks mõtlema nüüd mingisuguse sildi või asja siia peale, et ma saaks aru, kumb on kumb. Siis selline kann kaanega. Mul nii meeldib. Siis 2 pudelit. Sa võid tulla. 2 pudelit, üks on piima jaoks ja teine on siis näiteks mahla jaoks meil, et me vähem pakendeid oleks. Nii. Siis puidust lusikas. Siis ma võtsin sellise telefoni hoidja või noh, sõnaga, et ma saan telefoni siin püsti siis asendisi panna, kui vaja on. Kui vaja on! Pleed. Ma tegelikult tegin nimekirja asjadest, mida meil on vaja ja ütleme niimoodi, et ma sain no, mingi 3-4 asja oli, mida vaja oli. Üleend oli emotsiooni pealt. Siis kuna me ossime endale siia sellist värvi need kardined, siis ma leidsin täpselt sellist värvi. 2 padjapüüri, mis lähevad tiivani peale ja siis sisu ka. 2 sellist padjasisu. Siis on siin lõikelaud. Muffini varm, kuna ma olen esimest korda elus normaalne ahi. Mustamäel mul oli lihtsalt kaasipliidi ahi ja see väga halb, ma ei saa midagi seal teha. Väga juba mugav. Siis selline pritsipudelinja. Ja see, seda ma nägin TikTokis, et saab põhimõtteliselt panna siis kas mingisuguse
kui sa lükkad apelsini või kurgi või mingi asja pooleks ja sa ei taha, et see ots ära kuivab, siis sa saad selle sille nagu otsa panna siis selle silikoonist värgi. Ja või siin on näiteks vaata, et mahlaklaasi ümber või no ükskõik mille lahti see kurgi või asja külge. Siis meil on siin kaks küünelt. Siin mul arvuti alus. Ja siis noh, ja siis me ostsime siirupit ja kingalusika ja siis me ostsime veel selle välijalamati. Ukse matti ostsime uuega. Et selline väike tagasihoidlik kogus asju meil õnnestus siis täna saada.